Cuid go na scéalta is mó a bhír Tuairisc an seachtain seo. Dúirt an drean a chuiníonn súil ar an ocras a thá álaingte ag daoine ar fud na cruinne an IPC go bhfuil an cás is measa an gorta a tarlú an ngáasa faoi láthir. Treisiíonn an Tuairisc go dailse siad an teachtain seo an aonaise go bhfuil an gorta agus an bás chomhair ocras a gfuil an olcas a measc na Palestínach. Cháin na déanlatha scéalta agus corna na Gaeilge an rialtas maiall nach bhfuil an legan is dearnaigh an phlean forbar náisiúnta ar fáil an Gaeilge fós agus maiall go bhfuil neamhaird déanta gon Ghaeltacht sa legan éibhreanathe. Tá sean chóirí sráide dá hangacha i mbaile clia imigh an tasc gan Tuairisc in neisceart a chundé le rion seachtain nuas agus imrí ar chóirleoirí a chundé go bhfuil siad a cháid agus cháníal ar líne. Tá éibhreanú chá dhéana ag iireachtas na Gaeilge ar chomórtais litre an iireachtas agus iad a lorg moltaí ó ran fáirtithe na gomórtas faoin na seanraí a déite a chuir leis na gomórtais agus faoin bhreastal a dhéanann siad a scríbhneoirí in léinneomh. Agus ar deireadh tá teagrán deireanach gon séasúr seo gon fud spórt ar fáil inis. Bhíonn peastachainte ar a bud Gaeilge le heileanna hé a leannacht rá agus aonaí speisialta aici chula seachtain. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.